Мостай Кәрим. Үлмәҫбай поэмаһы. Икенсе бүлек. Үлмәҫбай туйға бара. Тауыҡтар төнәгән мәлдә һунарҙан ҡайтып киләм. Теребайҙың саптарынан арттараҡ ҡалды ерән. Буш теҙгенде һиҙеп буғай, башҡайын сайҡай атым. Уҡып барам Гөлбикәнең Уралдан яҙған хатын. Һин егеттәрҙең егете, минең Үлмәҫбай ғынам. Бер һинең өсөн шатланам, берсә тағын ҡайғырам. Иҫ киткес батырлығыңа һоҡлана Урал иле. Тик бына шул хаттарыңды йышыраҡ яҙһаң ине. Осоп барып күрер инем, ҡанатым булһа икән. Ошо сәләм хатын яҙҙы һин һөйгән ҡыҙ Гөлбикәң. Ҡапыл юлға бер ҡарт баҫты. Һаумы, Үлмәҫбай таныш. Үҙе 5 ҡарыш самаһы, һаҡалы 70 ҡарыш. Башҡорттоң егетенә ти, партизанский сәләм. Үҙе мине маҡтап китте, фәлән, фәсмәтән, фәлән. Сер итеп кенә әйтәм ти, ҡолағыңа һала ҡуй. Фәлән төндә, төгән ерҙә фашистар типтерә туй. Мир башы ҡыҙы немецҡа ул көн кейәүгә сыға. Һаҡалым менән инәләм, һүҙемде йыҡма, ҡоҙа. Кемгә тейә бындай хөрмәт? Әлеге лә баяғы. Хәстәрен күр, беҙҙә тиһәң, наҡыҫыраҡ һый яғы. Әйткән һүҙ атҡан уҡ булһын. Мин үҙем ныҡыш бәндә. Ошо ерҙә көтәм һине, тауыҡтар төнәр мәлдә. Ауыҙ асып ябалманым, һыу булып һеңде ҡартым. Туй көтә беҙҙе, туй көтә, ел дә ел, ерән атым. Ҡара урман аша үтә, бына был серле һуҡмаҡ. Урман өнһөҙ, йә ул йоҡлай, йә ул уйлана һымаҡ. Аҡландар тулып сайҡала, бешеп өлгөргән арыш. Кем урыр, кем кәбән ҡойор, эй арыш, башың ҡарыш. Уттар йәшел йылан булып, үрмәләп күккә менә. Йә ҡыҙыл ҡарлуғас булып, ҡапыл ҡыйпылып үтә. Тар һуҡмаҡ киңәйгән ерҙә, үткәс урман аҡланын, һә тигәнсе ҡыуып еттем Теребайҙың саптарын. Ҡыуаныстан һөрән һалам, ҡаушап китте Теребай. Юлда бәхет аунап ята, эштәр әкәмәт, малай. Башта төшөнмәй маташа. Башым ти, тубал бөгөн. Һөйләп бирҙем Теребайға мәсьәләнең елеген. Саҡ-саҡ болотҡа теймәне Теребайҙың кәпәсе. Теребай бит беҙҙең яҡта беренсе туй әтәсе. Ул кейәү егете икән, моғайын ғауға була. Туйҙа ти, көршәк төпәҫләү борондан ҡалған йола. Ил йолаһын, ти Теребай, тыу итеп күтәрәйек. Башҡорттарҙың туй ғәҙәтен немецҡа күрһәтәйек. Уларса барып сыҡмаһа, ғәйеп итмәҫтәр әле. Ашыҡ-бошоҡ эш ҡылынһа, ничего, һуғыш мәле. Егеттәр теле әйткән һүҙ ҡырҡылып ауған имән. Таш яуһа ла юлда булыр, саптар ат менән ерән. Төйөп-төйөп тултырманыҡ, туй малын һандыҡ-һандыҡ. Йөҙгә ҡыҙыллыҡ килмәҫлек үҙебеҙсә яһандыҡ. Туй кисе боларып килде, елләнеп, дауылланып. Пыр туҙа күктә болоттар, йәшенләп, яуынланып. Теребайға әйткән булам. Көн шәптән түгел алай. Әллә биргән вәғәҙәне тим, ҡыйшайтабыҙмы, малай? Алйот, тип һүгә Теребай, түмәрҙер һинең башың. Туй өсөн ошондай кисте эҙләп тә таба алмаҫһың. Егеттәр теле әйткән һүҙ ҡырҡылып ауған имән. Туй юлына сығып китте саптар ат менән ерән. Әлеге ҡарт ҡаршы ала. Һаумы, Үлмәҫбай таныш. Үҙе 7 ҡарыш булыр, һаҡалы 70 ҡарыш. Ҡарт серле таяғы менән ҡартлас имәнгә һуға.
Ҡапыл, гүйә ер аҫтынан 3 батыр ҡалҡып сыға. Ҡарт әйтә: «Бына 3 улым, һеҙгә ти юлдаш булыр. Уйҙа уйҙаш, туйҙа туйҙаш, ә ҡорҙа ҡорҙаш булыр. Алдығыҙҙа ошо һуҡмаҡ эйәрҙән һикерегеҙ, туй бүләген ҡуйындарҙа һыуытмай еткерегеҙ. Туп ҡайыҙлай болот һыртын, телә йәшен ҡамсыһы, автоматтан һибәме ни эре ямғыр тамсыһы». Ҡарт ҡалды. Тайғаҡ һуҡмаҡтан барабыҙ башты эйеп, эй барабыҙ, көн барабыҙ, ай, йыл барабыҙ кеүек. Тау аҫтында кескәй ауыл, эт тә юҡ урамында. Ҡарттың бер улы күрһәтә, туй инде бына бында. Эйелеп яҡын киләбеҙ, өйҙәре бейек кенә, бишебеҙ 5 себен булып 5 тәҙрәгә менә. Эштәр әкәмәт, немецтар ну эре сирттерәләр, сүл бурыһы туйымы ни, олошоп типтерәләр. Эскә инеп шат табынды, ҡуҙғатырға ҡыйманыҡ. Туй бүләге менән өйҙөң 4 мөйөшөн һыйланыҡ. Кәйеф боҙоп ишек ҡаҡһаҡ, ғәйеп итерҙәр һымаҡ. Беҙҙең һыйҙар кейәүҙәрҙе мәйет итерҙәр һымаҡ. Бер мәлде 4 епте тарттыҡ, көл булып осто табын. Ошонан да мәрәкәрәк туй буламы һуң тағы? Теребайға әйтә һалам: «Ҡыҙып ташламаныҡмы? Әрһеҙләнеп туй йолаһын боҙоп ташламаныҡмы?» «Алйот», ти Теребай, «туйҙа мылтыҡтан атыу була, һауыт-һаба шылтыратыу, борондан ҡалған йола. Табындарын күтәргәнгә маҡтап һөйләрҙәр әле. Ай-һай-һай, бик ирмәк икән башҡортта туй әмәле».